Oke guys, kali ini gua bakal kasih tahu cara merubah efek-efek suara seperti iPhone di PUBG Mobile. Ini gua bakal ngasih contoh ke kalian sebelum kita rubah config-nya, sebelum dan sesudahnya. Jadi config ini itu efek suara step, bom, terus efek-efek suara assault rifle itu enak banget dah pokoknya. Dijamin sangat membantu. Kalau loadingnya lama. Oke. Langsung aja ke training. Jadi suaranya itu step kanan kirinya tuh jelas banget dah kalau pakai headset. Kalau pakai speaker ya gitu-gitu aja, sama aja. Tapi efek-efek suaranya tuh enak. Jadi nembak pelang besi kayak gini tuh kayak nggak ada efeknya gitu. Terus ini jadi nanti itu ini kedengaran jelas banget pokoknya dah. Efeknya itu juga nggak ada efeknya gitu. Oke, langsung aja Search for vehicles. kita 前にいるの敵かな? Oke, langsung aja kita ke cara pemasangannya. Caranya masuk ke ZA server atau file manager bawaan HP juga bisa kok. Bahan-bahannya nanti ada di deskripsi, gampang downloadnya. Terus file download tadi yang ini namanya user setting ini kalian salin ke memori perangkat Android data, terus contents.ig file UE4 game shadow tracker extra lagi saved config Android, tempel aja di sini. Oke, lakukan ke semua file, ganti. Langsung aja yuk kita masuk lagi ke PUBG Mobile-nya. Kita coba lihat perubahan apa aja yang jelas kalau kita pakai speaker eksternal.
Oke, jadi ini udah ada di dalam trainingnya. Kita langsung aja coba. Nyatanya itu ngefek suaranya itu lebih jelas kayak gitu. Kita pakai sensor aja deh. Ini coba kalian dengerin dah. Ini coba kalian dengerin dah. Kedengeran gak sih? Jadi suaranya nembak besi itu jelas banget ya. Tuh. Enak banget dah pokoknya. Kita coba ke ambil bom. Jadi suara step kanan kiri kalau pakai headset itu jelas banget. Kita ambil bomnya. Suara bomnya itu juga keren tuh. Dengerin dah. Kayak nembak kayu juga keren. Jadi efek-efeknya itu kedengeran banget. Tuh. Jadi ini sangat recommended banget dah. Oke guys, begitu aja video kali ini. Langsung aja kalian cobain sendiri. Oke, bye bye.